Salom, mejuah-juah man banta kerina, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Seh ka me paksana kita ngelakoken pertotonta i bas tahun enda. Ipersingeti kami lebe gelah ersikap kita i tengah-tengah jabunta i bas suasana kebaktin. Terlebih bas dua Sabat kari, la ibaba kami jenda nari. Tapi ibereken kami kari topik, tiap topik enda sada-sada menit kari ibereken kami waktu man banta notokensa bas jabunta nari. Jadi topik ngenca kari ibereken kami, sitotoken kari i tengah-tengah jabunta nari. Enggo telu berngi kita erperapekan doa. E maka, sendah enggo radu ras kita ercibengket ku bas wari si pemena pekan doanta. Pekan doa sada kesempaten man gerejanta guna radu ras terus ngejapken ras erlajar uga nggeluh i bas pertoton. Pertoton me gegeh gereja guna banci terus ndalanken dahin ras misina i doni enda bagi si ngena ate Dibata. Tahun enda tema umumta e me, "Sehkenlah pertoton syafaat", 1 Timotius 2 ayat 1. Tema enda pe jadi tema i bas pekan doanta wari si pemena enda. Arah enda, mari dage ras-ras kita ngikuti kebaktinta alu tutus, gelah kai sura-sura Dibata banci tangkas kari man banta kerina. Mari dage ersikap kita guna bengket ku bas kebaktinta. Kebaktin pekan doa wari si pemena enda lit i bas gelar Dibata Bapa si tetap ncukupken keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras sura-surana. I bas gelar Jesus Kristus si jadi usihen i bas ndalanken peraten Dibata. I bas gelar Kesah Si Badia si pengasup kam erguna man kalak si deban. Perkuah ate ras dame bas Dibata nari, kekelengen Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah genduari nari sada salala. Amin. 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 Tuhan, pertoton kalak si peturuk bana, ibegikenndu kap, ipetetap kam ukurna. Mazmur 10 ayat 17. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita rende bas endenta nomor 354, si endeken ayat 1, 354 ayat 1. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam si termulia. Mehuli Kam dingen terkuasa, Kam si mada kinas-kinasa. Kinasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, erjituh dolan ku Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Tore si penagih pujinta man Tuhan. Ninta, ipuji kami Kam Tuhan, erkiteken kerina kiniulinndu si bage belinna i bas kegeluhen kami. La lit Dibata bagi Kam ulina i babo doni enda. Megah akap kami banci nandai Kam erkiteken enggo leben Kam reh guna ndahi kami kalak si perdosa enda. Ipuji kami Kam Tuhan erkiteken kerina si lit bas kami rehna i bas Kam nari kap. Jabu kami, buaten kami lit, sangkep nggeluh kami, sebalengen rumah kami, teman sada kiniteken kami, teman sada kuta kami, Teman sada bangsa ras teman negara kami pe, kerina enda bekas pasu-pasundu man kami. Ipuji kami Kam, Tuhan, erkiteken iajarindu kami i bas wari enda, guna banci muat bagin i bas rende muji Kam, ras ertoto nandangi kerina kalak si deban. I bas sura-surandu kami banci jadi teman man bana arah pertoton kami, subuk kalak si ndeher ntah si ndauh i bas Kam nari. Amin. Mari terusken pujinta man Tuhan, rende kita i bas Endenta nomor 368 ayat 1, 368 ayat 1. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur ning kami bandu, Bapa, sebab ibereken Kam kesempaten man kami raduken rarasenNdu kerina, nembah mungkuk ku adep-adepenNdu arah kebaktin kami, terlebih pe bas kami erpingko-pingko ku adep-adepenNdu nehken pertoton kami. Em silakoken kami, sada minggu ke depan enda kenca kami erbahan kebaktin khusus i rumah kami telu wari. Janah i bas kami muji Kam ras nehken pingko-pingko kami, pe kami ermalem ate ndatken kesempaten kentisik guna ndatken kebenaran kataNdu, Bapa, arah renungen kami dulu Pustaka Si Badia. KesahNdu Si Badia dage nampati kami, guna ngasup ndatken kebenaran kataNdu enda, ngaloken sa namaken ku pusuh, jenari makekensa segedang-gedang geluh kami. Alu bage ketandan me kami anak-anakNdu si metedeh katawari pe erlebuh arah pertoton ku Kam. Mari pedauh Kam ukur kami si langen atendu sekerina si ngegu kami, ngerana Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari si pemena kita erpekan dua enda, sope kita nehken pertoton Sabatta secara khusus kari, ibuat i bas 1 Timotius 2 ayat 1. 1 Timotius 2 ayat 1. Bagenda me katana. Perlebe kukataken, gelah isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Enda me kata ndai, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sekali nari salam sehat man banta kerina. Kita langsung mengetahui bahwa ini adalah kata-kata yang disuratkan oleh Paulus kepada anak imannya, yaitu Timotius, yang saatnya sudah dan sedang dipersiapkan untuk menjadi pemimpin jemaat dan menerima estafet tanggung jawab mengabarkan Injil dari bapa imannya, yaitu Rasul Paulus, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ras paksa si e, Timotius ringan i Epesus. Dan seturut dengan itu, i bas kengudanna ka dia masih muda, mbue tantangen-tantangen si lakokenna, kegeluhen sosial masyarakat, bage pe pengajaren-pengajaren si berkembang paksa si e, jadi tantangen-tantangen man Timotius. Janah kondisina nguda ndai ka pe, banci kata si meherga pe belaskenna, banci la meherga ialoken kalak, erdandanken kengudanna. Ape denga Bagi si ingetken Paulus, ola kam nggit ersoal jabap nina, kepeken jadi tren ersoal jabap i Epesus enda, seh maka dia ikuti Timotius banci kari terjebak ia ku bas percakapen-percakapen si labo lit ujung pangkalna. Bage me keberadaan. Jadi, secara penggejapen pribadi, banci sitangkap je si jadi kemungkinin Timotius i bas menghadapi tantangen e, turah perbebenna memang, umputen perbeben e, labo saja perbeben, tapi banci jadi turah ku bas unek-unek ras mungkin pusuh yang bersungut-sungut, justru karena pekerjaan, justru pekerjaannya Allah memberitakan Injil, menyatakan kebenarannya jalan keselamatan, tapi justru bage Krispon, banci peturah sada penggejapen surut i bas dahin e nari, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka Paulus i jenda mpersingeti anakna i bas kiniteken, e me Timotius, uga menyikapisa. Mbue pedah sisehken, tapi khusus nasta enda, e me adalah Paulus nuruhsa, kukataken man bandu, isehkenndulah sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia. Ise kerina manusia? Kita terusken ayat 2, guna raja-raja, kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata, alu lagu langkah si payo. I bas erti senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, pertoton ndai isehken justru guna kalak yang hari itu justru yang membuat Timotius kesal boleh jadi. Pertoton itu, doa itu adalah untuk orang-orang yang justru membuat dia merasa dihambat, ditantang, ibereken rintangen i bas dahin Berita Si Meriah, boleh jadi. Pertoton e untuk siapa? Mungkin justru buat orang-orang yang tidak berkenan kepada Timotius secara manusianya, saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Kerina manusia dingen raja-raja. Banci jadi raja-raja ndai i paksa si ndai, banci em si gejap Timotius nehken perbeben pe man bana i bas la ndatken dukungen, jangankan dukungen, malah halangen, rintangen. Jenari pe pengajaren-pengajaren si isehken jelma si deban banci e menjadi perbebenna i bas ersaksi Berita Si Meriah. Nah, ini kan sesuatu hal yang luar biasa, saudara yang kekasih dalam Yesus. La ngadi ertoto guna kade-kadenta. Ertoto guna kalak si ikelengi. Ertotoken sitik, bagenda temanta sangana sakit, kalau nami rumah sakit. Kuakap mis kal kita ertoto. Tapi totoken kerina jelma, ningen e, ape ka si la bagi ukurta, la ka bo la bagi ukurta ngenca, mungkin ia me si erbahansa medangal siakap kadang ini sulit, saudara yang kekasih dalam Yesus. Ini satu hal dulu yang perlu kita renungkan. Tapi luar biasa, Paulus mempersingeti Timotius, mengajak untuk mendoakan, saudara. Engkai e? Sampai dengan yang hakiki kita tangkap hal dengan hal berdoa ini, tapi sepintas saja pe, ketika kita mau mendoakan, bermohon, bersapaat, apalagi mampu mengucap syukur untuk semua manusia, mungkin langa bahasa pustaka kal seban, beban psikologista lebe menggo menahan. Oke, kira-kira lit si la bagi ukurta jelma, tapi sehken me pertoton sapaat man Tuhan, Tuhan, totoken kami si anu, gelah ietehna dalan kebenaran, dalankenna si ngena atendu, Tuhan. Gelah nggeluh rebak ia ras Kam, banci kami sada perarih nehken si ngena atendu. Elah contoh pertoton. Si erbansa, senina surang i bas kekelengen Tuhan, ita lebe menggo nangtang i bas perbebenta ketika kita doakan dia, justru kita sudah melepaskan beban kita tentang dia. Lebe senjulmit-njulmit lebe, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Maka sehkenlah sapaat, pemindon, pertoton, terus kataken ada empat kata ini yang diungkapkan ini. Sehkenlah sapaat, pemindon, pertoton, ras pengataken bujur. Sapaat, berdoa untuk orang lain. Pemindon, bermohon untuk orang lain. Pertoton ras pengataken bujur, berdoa dan mengucap syukur, saudara kekasih dalam nama Tuhan Yesus, ya. Mengucap syukur, mungkin langa pernah sinanami nggeluh si sada kal i bas kegeluhen enda. Kadang-kadang maun-maun, ya, las tertangkap kita uga i ulina erteman, si mungkin kadang-kadang ada orang yang justru bikin kita capek berpikir, mudah tersinggung kita bana suruh pengarana, tapi bicara ikaji kal, sedikit saja saya ungkap pengalaman saya pernah berjalan kaki dari Kuta Pengkih menuju Kuta Bangun, berangkat jam 9 malam, melangkah ke Kuta Bangun, pulang, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i labo kuteh tah payo cakap-cakap kalak e, itu daerah si lit harimona kang, bagelah, berngi ah, berngi ah, dalan luar biasa pekna. Wes, perdalan melungen ndai, sora jelma saja pe begi, terakap kal iakap. Nah, bandungenna ras mungkin lit irim-rim kebiaren-kebiaren bagi rubia-rubia si njerengem ndai, misalna harimo, lit kai si ingetken, iya, enda daerah harimo ningen ka. Sora jelma ndoh-ndoh saja pe terakap kal siakap. Ape ka lit telman simbel misalna, lit telman simbel, ih, latih kal, lanai isapku nina ka, temanku ndai isapna, pindo nang isap, pindo nang, dekam kurangi si lit bas kita nge, pindo nang isap ndai, ntah isap lu toh, kami nalani ngkerisap kami bage dohna erdalan nina, terakap kal iakap simbel pe. Ngkeriken ia ndai, bage gelarna dalam tanda-tanda sederhana. Senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Tapi em ateta ngataken, kadang-kadang kita sulit mengucap syukur atas ada teman di sekeliling kita. Ya, namanya teman ada dinamikanya. Ada perkataannya enak didengar, kadang-kadang ada perkataannya tidak enak didengar. Tapi situhuna mulih man banta uga ate menyikapisa lang, kerina perkataan e banci nge situhuna jadi kiniulin man banta. E lebe, senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ya, maka ketika kita mendoakan orang lain, yang pertama beruntungnya adalah kita. Yang kedua, berarti kita menghargai posisinta, menghargai posisinta. Ya, ilustrasi kegeluhen saja sederhana bage kin enda. Bicara lit man jumpanta si mehaga kal. Raja lah dalanna aku banci jumpa, ate lang kita labo kelang-kelang ras Dibata bage kin. Tapi memang begitulah kita memposisikannya. Lang labo ise pe banci erlebuh ku Dibata bage kin. Tapi kita mengucap syukur lah bage kin enda. Supaya si mehaga misalna, tah si erpangkat, tah si erjabaten misalna. Aku ndeher ras ia. Aku baba kam ku je nina, betapa mulianya orang yang bisa menyambungkan tadi. Senina surang i bas kekelengen. Ertina ateta ngataken, si tangkap i je bahwa ketika kita punya kesempatan bersapaat, mendoakan, memberikan permohonan kita tentang seseorang itu, bukankah dalam tanda petik ini, dalam perenungan saya ungkapkan ini, bukankah kita ini adalah orang yang menjadi, nyatakan dekat dengan Tuhan? Ya, aku pesehsa man Dibatanta nai pemindondu ya. Begitu kira-kira, saudara, itu hal lain. Dan untuk lebih jelasnya lagi, siapakah yang bersapaat yang kita lihat di Alkitab? Salah satu sapaat sederhana sekali tapi luar biasa, Abraham. Ketika Tuhan mau melenyapkan Sodom dan Gomora, jem sapaat isehkenna. Uga ia nehkensa. Dibata ncidahken sura-surana lako ngkernepken Sodom ras Gomora, tah kutelihken ku jah. Enggo seh man bangku uga kejahaten kalak enda, ntah kunen ku jah, nina. Ini pun suatu hal luar biasa yang diungkapkan, gambaran, ilustrasi bagaimana kedekatan orang yang percaya dengan Tuhan. Ya, maka si perlu siergaken. Ya, maka kalak si tutus ertoto, tutus berkomunikasi ras Dibata, situhuna tanda-tandana yang nggeluh rembak ras Dibata. Ya, kira-kira. Ya, maka Abraham ndai pe bahkan diilustrasikan, ya, Tuhan menyatakan rancangannya kepada Abraham. Maka berkat ate malaikat Tuhan ndai Sodom ras Gomora, ngenensa ku jah, kuhukum, kukernepken nge Sodom ras Gomora, je me bersapaat secara langsung Abraham. Adi lit kari 50 kalak kam, kalak-kalak bujur jah ndai, pe kernepkenndu kam? Nina Abraham. Ih, lang, nina. Oke, sebelum itu, saudara kekasih Tuhan Yesus. Apai Sodom ras Gomora, i jen ingan tading Lot. Ise Lut e? E me anak senina Abraham si ikantingna ndube. Adi nen sejarah, ini anak sebenarnya pernah menyatakan ketidakhormatnya kepada Abraham. E me pas Abraham berikan kesempatan, "Ya, ola kari rubat kita, nakku, ula ban kebayaken enda kita rubat. Enggo mbue kal enda asuh-asuhenta enda, rubat enggo si erdahinta ingan gagat enda. Ola kita rembak-rembak, siranglah kita," nina Abraham. "Pilih ya, apai atendu." Me oratna kal nina anak man bapa, "Ih, bapa, kam nge ngkanting-kanting aku, perbanndu nge aku enggo ndatken pasu-pasu enda, kamlah nentukensa, bapa. Ku ja nindu aku, ku je aku, ya, kamlah payo," me bage arusna. Tapi ternyata hari itu, saudara, justru Lut menyatakan, "Aku si enda alur Lau Jordan e je, mbur kal dukut, aku ku je," nina, la kap hormat situhuna, bage kin. Dan di mana itu? Itulah Sodom dan Gomora, saudara yang kekasih dalam Tuhan Yesus. Ertina adi bage, situhuna, ma banci kal Abraham larut dengan emosionalna ngatakensa, "Ya, ma enggo nanamina ulihna ndai, marenda la ipersukutini aku, rangap kal pilihna je, sekalenda ma enggo nanamina hukumen Tuhan ndai." Ma banci bage Abraham, saudara yang kekasih, tapi lang. Bersapaat ia. "Adi lit kari 50 kalak, Tuhan, adi 50 bujur e, kernepkenndu kam?" nina. Nina, "Anakku ndai pe ikut kari bas, 50 kalak bujur ya." Mungkin labo ban anakna ngenca, tapi ternyata itu, saudara. Yang artinya apa? Ketika Abraham bersapaat, kedapatan benar dia bahwa dia sudah selesai benar dengan sikap anaknya ini. Dengan sikap anaknya ini dulu si milih daerah si mburna ndai. Ternyata dia tidak dendam sedikit pun. Tidak ada sakit hati. Bahkan menyatakan kasih. Erti bersapaat, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, kepeken. Alu bage bas ia mindosa ndai, kedapatan bahwa Abraham tidak terbeban dengan perasaannya, tapi justru terbeban dengan kasih yang dia miliki. Maka, "Adi 50, Tuhan?" Jawab Tuhan ka, "50 lang, uga adi 45?" "45 pe lang, uga adi 40?" "30, 20, 10." Adi hitung-hitung mungkin kisaran enam kali Abraham meseksek kal. Terakhir Tuhan berkata melalui malaikatnya itu, "Adi lit 10 kalak saja kalak benar, la Kukernepken Sodom ras Gomora." Berkat ia, saudara kekasih dalam Yesus. Lega hatinya Abraham. Nah, mengapa leganya itu? Yang pertama, bahwa kita tahu bahwa dia tidak punya beban dendam, sakit hati, akar pahit dalam kehidupannya. Tapi justru karena kasih itu, dan itu nyata ketika dia bermohon untuk Sodom dan Gomora dan orang-orang yang berlaku benar di mata Tuhan di sana. Senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Janah catatken sitik, pesenungen tandai. Kuga, itulah ilustrasi keindahan hubungan itu. Adi jenda me igambarken, ercakap-cakap, arih-arih. Oh, tempa Abraham banci mempengaruhi sura-sura Tuhan. Enggo me ikernepken atena, adi 50, 45, 40, 30, 20, 10, nina Abraham itu menyatakan ya bahwa itu gambarna. Bage me kita, adi kita notoken temanta ras kerina, silang-langna bebanta nggeluh i bas doni enda si penuh dinamika, lit kang la bagi ukur ras seterusna kerina, itu satu sisi selesai dengan kita mau mendoakan sekelilingta ndai kerina bersapaat, bahkan mengucap syukur nehken pertoton bagi si lakoken Abraham ndai. Lebih asa si e, Dibata kang kari nehkensa, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, catatlah maka, labo semata kepentingan orang yang kita doakan itu ketika kita bersapaat. Bukan. Tapi justru kita menyatakan siapa kita dalam arti hubungan kita dengan Tuhan. Dan siapa kita sebagai anak Tuhan mampu menyatakan tanggung jawab kasih, beban menyatakan kasih, bukan beban karena yang lain-lain dalam kehidupan kita. Janah alu invokasi ndai ngatakensa maka, Tuhanta e, adi lit kalak si peteruk bana, ini kan, adi lit kalak si peteruk bana, ibegikenna ka, ipetetap ka ukurna. Itulah, e maka, totolah kita, ras totokenlah teman-temanta, bersapaatlah kita, senina sura i bas kekelengen Tuhan Yesus. Amin. Mari toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si ialoken kami, si pingetken man kami gelah banci terus lit i bas pertoton. Labo saja pertoton guna pribadi kami, tapi pe pertoton guna sekelewet kami. Anak gia sekelewet e mungkin lit kang si la bagi ukur kami. Labo saja la bagi ukur, mungkin pe jadi man-man sada-sada paksa jadi si nanggal man kami bas pengeranana, bas pengkeben ras debanna. Tapi kepeken Tuhan paksa kami ngadap ku adep-adepenNdu, inget kami notoken teman e, kami pe nangtang i bas baban si mberat si ipersan-persan kami, janah endesken kami ku Kam. Janah i bas kami notokensa ngataken bujur, idah kami kiniulin i bas kerembaken, anak gia lit sitik-sitik si la bagi ukur kami. KesahNdu si Badia nampati kami, guna geluhken kataNdu enda i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Mari siumputi alu ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen bagi paksa si ngen doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang. Mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluriken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkunulah kemun Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari me pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, jalin sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, seh paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, palas kata Dibata ngerana man banta nina, "Idatndu kai atendu ipanndu. Erkiteken si e ngataken bujur me kam man Tuhan Dibatandu, kerna taneh si mumur si iberekenNa man bandu." Tupung kita ngendesken persembahenta enda, rende kita i bas Endenta nomor 343, 343, siendeken kari ayat 1. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kap enda metunggu, persembahen si enggo terpuji. Ajarindu min kami gelah min tetap ngasup mere man Tuhan. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, mari dage sibuat sikap berdoa, janah ertoto dage kita tiap topik kari, ras-ras kita nentukensa i bas inganta nari masing-masing sada-sada menit tiap topik kari seken kami. Mari sibenaken pertotonta. Perlebe kita ertoto kerna ngawan ni perpulungenta GBKP enda. Gelah tetap nggeluh i bas pertoton ras nggit ersapaat guna kalak si deban pe. E maka sikitoken gelah program kerja GBKP i bas tahun 2020 enda erdalan alu mehuli, subuk menaken i bas Bajem nari, runggun, klasis, seh secara sinodal, terlebih bas kondisi si bagenda rupana pe, bijak kita ndalanken programta, gelah tahun peningkatan pengelolaan teknologi informasi tuhu-tuhu teridah arah kerina peralin program enda. E maka sitotoken jabunta, bage pe kecibalta, gelah tetap ipakeken Tuhan baba pasu-pasu i bas kegeluhenta. Pasu-pasu Dibata pe tetap ka kita i bas pendahin, jujurkenna ka kesehaten ras kerina isi jabunta. E maka sitotoken teman-temanta si lit bas penakiten, si lit bas perbeben kegeluhenna si turah alu erbage dampar, gelah ipegegehi ras ibere Tuhan serpang pulah, bage pe teman-temanta si terkena imbas kebijaken guna memutus rantai penular virus COVID-19 bas paksa enda. Gelah Dibata mpegegehi ia pentar menyikapisa si bangger ras malem sitotoken. E maka sitotoken persembahenta ras kebaktin pekanduanta i bas wari si pagi si ate silakoken ka ras-ras. Amin. Mari dage sipindo gegeh man Tuhan gelah ngasup kita notoken temanta, kerina manusia ras sapanta, ras ndalanken sura-sura Dibata i bas kegeluhenta. E maka rende kita i bas endenta nomor 360, 360, siendeken kari dua kali ende-endenta enda. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. I bas Tuhan aku megegeh, Tuhan me kupujiken. Tuhan me jadi gegehku, i bas Ia lit kesenangen, i bas Ia lit kesenangen. Marilah ras kita ertoto, bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari, sebab Kam kap si mbue kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu i Dibata nari, si mere gegeh man bandu guna tetap tutus i bas kiniteken ras bas kerina dampar kegeluhenndu. Tuhan si mere gegeh dingen si ngampang-ngampangi kam. Ku Ialah kam ernalem. Ia si nampati ras periahken ukurndu. Pujilah Ia alu ende-enden si meriah. Amin. Kebaktinta enggo dung, jumpa pagi ka kita i bas pekan doanta si peduaken. Salam sehat banta kerina, Dibata si ngkelengi kita. Bujur.